Мы считаем, что проблема иранского ядерного досье должна обсуждаться и решаться только политико-дипломатическими средствами, исключительно. И, конечно, мы считаем, что все стороны должны сохранять здесь абсолютную сдержанность и ориентироваться именно на дипломатические усилия при обсуждении всех вопросов. Мы сейчас занимаемся восстановлением наших отношений с Соединенными Штатами, но и Иран. Иран является нашим партнером, нашим союзником, с которым мы имеем весьма развитые и многопрофильные отношения. Buyurun. Biz herkes için barış, herkes için istikrar dedikçe İslam coğrafyasının istikrarsızlığından beslenen güç odakları da boş durmuyor. Değerli basın mensupları, terörsüz Türkiye ifadesinde bunun son örneğine komşumuz Suriye'de eski rejim artığı provokatörlerin mezhep kavgası çıkarmayı amaçlayan terör eylemlerinde şahit olduk. Rakamlara indireceğiz. Enflasyon, Suriye hükümet güçlerinin etkin müdahalesi sayesinde olayların büyük oranda kontrol altına alındığını ancak sahadaki durumun hassasiyetini halen koruduğunu görüyoruz, dedi. Risk primimiz düştü. Reel sektörün ekonomiye olan Türkiye olarak Suriye'nin birliğini, dirliğini, toplumsal barışını hedef alan her türlü saldırıyı, terör ve tetiş eylemini en güçlü biçimde lanetliyoruz. Değerli arkadaşlar, geride bıraktığımız dönemde Cumhurbaşkanı Şara'nın mutedil ve yatıştırıcı olduğu kadar hukuk dışına çıkanların cezalandırılacağına dair kararlı mesajlarını olumlu karşılıyoruz. 8 Aralık'tan beri Sayın Şara, rövanşizm tuzağına düşmeden kucaklayıcı bir politika izlemektedir. Video konferans vasıtasıyla katıldığımız Avrupa Birliği, Arap, Türkmen, Kürt, Dürzi, Nusayri demeden Suriye halkının tamamının basiretli davranarak ülkelerinin parçalanmasını ve istikrarsızlık batağına sürüklenmesini isteyenlere müsaade etmeyeceğine inanıyorum. Savaşında Türkiye'nin ilk günden itibaren izlediği denge